Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Accá, cónibar, 27 tarík Epril 2024. Accár hóboror surhí. Arkan State-or Mog hátiyar dóijje daiyór húñciyari, Mongdó Butidongor manúic ratiya no nolibór karfi. APHR-or ROs Bormar military saf dibór NLD zimmadar ziyólttu eri dibór. Bangladecór Prime Minister boitók Thailandor hókumotor Rohingyar mabala hól goríbor. Bormar minister sófor Cainat, Bormar mabala hól goríbor kucíc. Fortify Rights-or ROs Bangladecór hókumotore Rohingya refugee-re maradára nogorí wafes durai nodibór. American 17wan decór ROs Hamasor larái bon gorí decóittare eri dibór. Myanmar NUG minister-or ROs Arkan State-or koum dunuwar bútore naforoti foida noóibar kucíc. Myanmar Arkan State Butidong cóoror laráir hálot becá-becí hóraf ói aiyér dé híyanor fúañtiyóna Rohingya ókkolottún jane basi tákonor modé muckilor hálotot mukabela gorá foredde híyanor fúañtiyóna héndilla Butidong elakar Sindong hóde zaga híyanor modé Mog hátiyar dóijje dé daiyé farare gíriyóna 17 uore foijjonto Rohingyare bon gorí rakíyóna héndilla kessú manúic ókkolore dóri loi giyé dé héndilla hálotor modé asé bóliyó Sindongor elakar bútottin ekzone Arkan Times-or modé riport goijjé. Héndilla Dabru Cong hóde elaka híyanor modé yó gáñthire hámla goijjé dé ibát Rohingya ókkolor uore yó becá-becí luksán foóñsai dé híyanor fúañtiyóna adiya Butidong cóoror town Reikuar modé héndilla Rohingya duizonore military council-or torfóttun fulicor zimmadare guli mariyóna mari félai dé héndilla hálotor modé Rohingya ókkol Arkanor bútore becá-becí ferecanit asé dé híyanor fúañtiyóna Mog hátiyar dóijje dé daiyór hotá hoiyá zimmadare Khaintu Gadde Twan Min Naing-or torfóttun Mongdó de Butidongor modé laráir hálot becá-becí bari aiyér dé híyanor fúañtiyóna Butidongore kobza gorí loibolla becá-becí kucíc gorédde híyanor fúañtiyóna ratiya manúic no nolibálla bóli karfi zari goijjé dé híbar modé honóki karfir kanunore no manedde óile ítarare kanunor torof sáza di dadde óile hosúr bon no dibálla bóli e torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna Arkanor de Mongdó Butidongor modé asé dé decóitta manúic ókkolore kanun yíanore mani zaibolla bóli húñciyari diyé. Yián óiye dé Myanmar Butidong riport. ASEAN-or APHR, ASEAN Parliamentarian Human Rights-or zimmadar Mrs Masir torfóttun 2020-r modé Bormar modé búthe ziti faijjé dé NLD-r hókumotore military-r torfóttun 2021-ot adamabazi gorí power recoup gorí NLD-r parliament-or zimmadar ókkolore bon gorí rakí ziyólor modé becá-becí zulúm gorédde híyanor fúañtiyóna NLD-r president de NLD-r state councilor Daw Aung San Suu Kyi de héndilla siyasi manúic ókkol ehónor thaimor modé ziyólor modé moddima loiyóna mukabela gorá foredde híyanor fúañti ar saidor torfóttun becá-becí zulúm ókkoló gorí aiyér bóliyó Mrs Masir torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna muúmikká Bormar bútore democracy luksán noóiyona muúmikká democracy boni aibólla bóli decóitta maincór uzu ASEAN de APHR daittor hóttun modot gorí zaibolla de military ore saf dibolla bóliyó aros goijjé. Yián óiye dé APHR riport. Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina torfóttun Thailandot sófor goijjé dé ibár modé Thailandor hókumotor baccá Mr Mahathir Prime Minister Srettha loi mocwara goijjé dé ibát Rohingyar mabolare muúmikká Thailand edde Bangladesh loi razi robbot óiyona miliyona hól gorí zaibolla de Rohingyar muckilotor mabolare hól goron becá-becí zoruri bóliyó Bangladecór PM Sheikh Hasina torfóttun Thailandor hókumotor hañsé aros goijjé. Héndilla 2017 modé zulúm háiyona Bangladecór modé sáhara loiyé dé héndilla Rohingya refugee ókkolore modot gorí aiccé dé mabolar uore Bangladecór hókumotore Thailandor torfóttun beca beci cúkuriya gán adai gorí na, héndilla Bangladecór torfóttun doriyaré hóros gorí Thailandor doriyar hañsé, Thailandor modde foóñsai de héndilla Rohingyar mafularé yó hól gorí zaibolla de Bormar bútore hátiyar dóijjire dhaiyór lorair dormiyanor mazé héndilla Rohingya ókkol duk fadde hítarar mafularé yó hól gorá bella buli muúmikká zoruri buli yó Thailand edde Bangladecór de duní decór bútore ham hórosor uore de Rohingyar uore diyan di zaibor asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Thailand report. ASEAN decór sodar Laor hókumotor ministar de Thailandor hókumotor ministar loi mocora gorí Bormar mafularé zimma loiyóna cántir torof hól gorí zaibolla buli Laor hókumotor torfóttun kucícot tákibo buli yó ASEAN decóre aros goijjé. Héndilla Chainar President Jinpingor hókumotor ministar Wang Yi de Bormar military chief Min Aung Hlaingor hókumotor dui lombor ministar Rabe China cóor Beijingor modde sófor goijjé de ibát China loiyóna Bormar bútore solodde mafularé hól gorí zaibolla de muúmikká cánti boni aibolla buli Bormar military councilor ministar China modde sófor goijjé de híyanot decór bordaror bútore solodde mafularé yó hól goríbolla de héndilla China, Myanmar, ASEAN, Thailand, Lao ítara Bormar mafularé hól goríbolla buli beca beci kucícot asé buli yó hoiyé. Yián óiye de China report. Myanmar Arakan Stateor bútottin Bormar hókumotor zulumot e genocide háiyona nizor janoré basaibólla Bangladecót gólibolla kucíc goijjíl de héndilla Rohingya 300 uore foijjonto Bangladec border guard BGB hókumotor daittor hottún mara dóra zulum gorína wafes durai diyé de héndilla sobut lot faiyé buli yó Fortify Rights-or CEO Mister Matthew torfóttun Bangladec Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor hañsé aros goijjé de híyanor fúañtina Bangladecór BGB torfóttun Rohingyare mari dóriyena wafes durai diyé de héndilla mabla inor uore tahkikat gorí zaibolla buli Fortify Rights de international daittor hottún Bangladecór hókumotore aros goijjé de híyanor fúañtina Rohingya hóde íba genocide háiyona Bangladecót gólibolla kucíc goríle yó héndilla Rohingya ókkolore mara dóra nogoríbolla de wafes durai nodibólla buli Bangladecór hókumotore Fortify Rights de insaniyotor hókor daittor hottún aros goijjé. Arakan State-or bútore Rohingyalla buli honó janor hefazoti entezam nái de héndilla halotor modde Rohingyare zulum gorédde yián ekkán dhoóñr perecanir mabla buli yó hoiyé. Yián óiye de Fortify report. Palestine Gaza Hamasor torfóttun Oktoboror 7 tarikor modde Israelot hámla goríyona héndilla 100-or uore foijjonto Israelor manúic dóri loi giyé de híinore wafes eri dibolla de Israel edde Hamasor bútore soledde loraire bon gorí zaibolla buli Amerikar President Joe Biden edde 17 wan decór torfóttun sign goríyona aros goijjé de dec inor nam dóijje de Amerika, Argentina, Australia, Brazil, Bulgaria, Canada, Colombia, Denmark, France, Germany, Hungary, Poland, Portugal, Romania, Serbia, Spain, Thailand, Britain, héndilla aró dec ókkol ó asé de yíanor fúañtiyona muúmikká zoldi loraire bon gorí zaibolla de Hamasor torfóttun bon gorí raikké de híinore yó eri dibolla aros goijjé de híyanor fúañti Israelor Prime Minister Netanyahur hókumotor militaryr torfóttun Palestine Gazar Rafa hóde cóor yíanor modde 30 baror uore foijjonto plane loiyóna hámla goijjé de ibát dazonor uore foijjonto Palestine moot óiyona muúmikká Hamasore hótom gorí za foijjonto Israele lorai operation héndilla Rafa de héndilla Palestine cóor ókkolor modde kucíc gorí zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye de Palestinor report. Myanmar NUG-r hókumotor Human Rights Minister Aung Myo Maung-or torfóttun Arakan State-or bútore Rakhine edde Rohingyar bútore koum dunuwat naforoti foida no óibolla de kún hórabi zulum bari no aibólla buli NUG r hókumotor torfóttun naforoti yián nosár buli hoi Human Right Minister or torfóttun elan goijjé dé yiánor fúañtiyóna. Military Council or torfóttun Arakan State or bútore héndilla bekosúr Rohingya ókkolóre bola zuri military hátiyar dóraine training dedde yiánor fúañti héndilla ARSA r torfóttun Mogor bútore naforoti foida óde héndilla torika loina uskai dedde mabala yián koum dunuwar bútore fozzat boni aiyé dé héndilla mabala de yiánor fúañtiyóna. Koum dunuwar zimmadaror torfóttun mabala yián dhon noóibolla de koum dunuwar bútore cánti aibólla buli NUG r torfóttun lagatar modé kucíc gorí zaibou buliyó Human Right Minister or torfóttun elan goijjé dé yiánor fúañtiyóna. Human Right Minister Mister Volker Turk or torfóttun Arakan State or bútore Mog hátiyar dóijjere daiye Rohingyar uore zulum ókkol gorí aiyé dé héndilla mabalar uore statement elan goijjé dé yiánoré Mog hátiyar dóijjere daiye inkar goijjé dé yián zana giyé. Héndilla Arakanor bútore Mongdo Butidong de Rohingya ókkolóre military hamot lodde yiánor fúañtiyóna koumor bútore bicí perecani ókkol boni aiyér buliyó NUG r minister or torfóttun hoiyé. Yián óiye dé NUG r report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.